Inukta ya pvili yatru, isija ndo upande wa Mzimba, na wantru ilo amba wao nyuma vavo pia, ha mipango midziro, nde humbulia Azali indzia avire, ha hutumaini amba mesu watsoka harimwa yezi, ha hutumaini amba watsopara mpesa mauda helo waziparao, ha huenyesa amba makomori yo wantru wariyao, kavwatsi tsu edjiro na Azali atsodjo wafanye imahatsa hao harimwa entsi inu. Point commun, nukta moja, nde watsanganyisa wantru wo pia ntsu warongoa pvanu. Wanu wantru ilo amba kavendze ntsi, mahususu kavendze Mndzuwani. Zimbio za wantru wani pia ndo ufanya jitihadi ne wauwe kabisa e tournante. Ntsifikira amba zarongolwa na Mzimba kula mtru azivulishia, aelewa amba ende falsafa ya Azali rangu asubuhi. Vavo mtru morde Abdou Soef, Kiki, Mwinyi Baraka, Mzimba, Maître Larifou, na wadunga vavo, wantru wo pia, na wakena opposition watsokayo na Azali ini opposition ya ezi, be wanu wantru wa partage fikira moja. Nde fikira ntrini, nde hukadamiza masiwa yangina, yezi ike nde Ngazidja basi. Azali ahilawa ne famiyi yahe nde endre, na kula mtru ilo kamba akubali i politiki ya Azali. Ini nde politiki ilaani wo Mndzuwani, nde politiki lazima ni izime, shisiasa, mwana Mndzuwani, usirongowe mwana wa Shimwali. Wantru wani pia na warongoa pvani, wanu wantru ilo amba, hanzima ndribwavu yao, ndo hushinda wauwe ini irongolwa amba tournante. Yo nde mana amba wantru wani, mengoni mwa mafumo madziro yao, wasiya diriger harimwa e gouvernement de libération ya mheshimiwa Youssouf Said Mahazi. Taho para pvasani, kawashinda wakubali, kawashinda waelewa, amba ziko mwana Mngazidja, be asideli ya mangavu, ya masiwa matiti, hali wayafikiriyao, utiti harimwa zintrongo pia, ne nde Ndzuwani ne Mwali. Wantru wani na warongoa pvanu, i politiki waitsanganyisa na Azali nde iyo, ya ukamba zintrongo pia wazifanye. Ne, wasike ukamba yezi yendre Ndzuwani, au yezi yendre Mwali. Pvanu nde pvahanu waparao, harimwa indzia zao, i machine yatulwa ndziani na mheshimiwa Ziko, yenyesa amba kavwatsodjuwa pvohedjeri voti harimwa entsi ini, na katsi voti za uvele ha i tournante Ndzuwani. Ini mwona oleo ya makandida yarongolwa amba ya matsano, yatsanganyiha, amba muhimu wao, tsi uzunguha amba ze institutions Azali aziranganya ziregezewe, umuhimu wao voti nde ziregezewe, ha uelewa amba kavwatsi suku pvwatsofanywa voti, itsi kamba Azali tsi nde wawaswiliwo, be ehe waswili na warenge wake bavuni hahe. Yo nde mana mwelewa ufeti amba leo indzia yavingwa na Mzimba, ilo amba taho para pvasani nde ilo mbeli harimwa i falsafa iyo. Lazima ni ya makandida yo matsano, yakubali ne ndzia moja, ne ndzia ndevi, ndo hufanya gouvernement de transition, urais nda Azali, wadjuwe wapange imeso ye Komori. Wasandiso lawa harimwa ifikira ya hufanya voti. Be iliyo nde uhenda haraka, wafanye gouvernement, wake mawaziri, Azali ake vavo, wendelee hali watsoendeleao. Vavo, wanadamu watolwa ziroho, wanadamu wamenya maesha yao pia shivani, zile ntrongo zilo amba kasina fasiri tsoko yontsi, wasigada wavire, mana wanajeshi, mana Azali asirumia zipesa za intsi, mana wana msaanda wa ntsi zilio mwendze zuwasaidiao. Minhum Ifarantsa, Arabie Saoudite na zangina. Inde mana ilo amba kula mfanya siasa wa kweli apvendzo intsi, Lazima nayelewe ipolitiki yatulwa ndzia na Azali, Maître Mzimba, na makandida matsanu yani leo, mengoni mwao Kiki, wenda uzimbio. Pvo ramrongoa Kiki nde pvanu tarenyesa amba pvwa balibali ta pvasa ndraha keshinda ya pvenu ha fete. Wanadamu wengi walatsihao ha analyse dhwaifu usoni mwa Kiki. Ntsa wa Komoro welewa amba Kiki unu nde numéro 2 wa Azali. Kaka, a numéro 2 wa Azali ta upara pvasani. Au asizunguwa u numéro 2. Na mwangiya alama, rangu Kiki handiso enyesa amba harumwa opposition. Kutsomkiya suku, adhukuru udziro wa Azali. Zo azenyesao, Azali entouré wa na wantru wa pewu. Kiki iplasi herengwa na Fakri Mradabi. Lazima napare plasi yahe. Katsoka mwema wakati kapare plasi yahe pvanu pvwa lazimu. Pvapvo lazima ni afanye jitihadi, take umbeli wa opposition. Irongolwa amba opposition ya makandida. Ili ajue enyesa amba ana nguvu apare plasi yahe. Be mwana ntrongo ilo amba wayi Kiki kasima izi fete. Au asima izi be ana zahe fikira wajau. Kaselo amba dictateur. Weka kana mwandzani. Dictateur unu mtru alo harumwa aventure. Unu mtru ilo amba maesha yahe pia wayenshi harumwa uria. Huria adversaire. Asiria mtru atsoja arenge plasi yahe. Mana asijua zimbovu asifanya. Pvapvo iplasi herengwa mbi nde somparao. Azali amengoni mwa wantru welewa amba Kiki atsojua ke adversaire wahe. Iplasi alo nayo leo Kiki asizunguha. Wakati Azali apara ndzia za humwangamidza Kiki. Ne alo na certitude amba kapvwasi ntrongo itsomparao, atsomwangamidza. Wakomori namwelewe fete amba kapvwasi mtru amfanyia Azali hazi rahana marhum Djaza. Djaza, Wakomori pia waka kinyume na waye. Wakomori wamlaani pia, mahususu ulimengu wa siasa. Be kayamzia, wayuhibia zivoti pia, ne amhentsi Azali. Be wakati Azali ama izi, amba mtru mauri ndo atsojua amteze sheri meso. Amtrie harumwa taabu meso. Indzia lazima namwelimine. Zini tsojua zimpare Kiki. Pvapvo wantru ilo amba wasirongoa maha, katsomtria shivani, tsoka pvani, no, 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 no. Basi neka amtria shivani. Kiki arishemeleze ya hunu. Wantru wazono, amba na wantru amba lazima nwamdafu. Wakati mwengi wantru wakorongoa amba wasifikira amba Kiki wo nde Sambi. Kamtsoki ya ntrongo itsoko yontsi ya wantru wa Kiki watsohimao. Mana we Kiki katsuwambia wahima. Na katatsuwambia wahime ne tsoka trop tard, mana wakati wo tsoka amba Azali a maîtriser situation, we na Fakri. Tahupara pvasani, tsisina uaminifu ya ukamba Kiki kasi pvamoja na Azali. Yo nde mana nishemeleza Wakomori nuwambie amba introngo iliyo pvani, ini ntrongo ya analyse ya siasa. Na kula mtru aelewa hali ya dictature, atsoelewa amba Kiki a en danger, wakati Azali atsoelewao amba himwelimine kapvwatsoka taabu. Ya makandida wadunga pvapvo, msuone fikira walo nayo. Kiki arengwa, wasirisuwa na hali yangina. Yo nde mana Abdou Soef afanya mahadisi na Azali. Hahwenyesa amba indzia ya ushinda rilawe pvani, nde neka rifanya gouvernement de transition. Ili rijue, ruwenyese Komori ndzia yangina mana i peuple ina hasira. Ini mengoni hali wafikirio ya hubali ya opposition ya kweli, Yaani opposition ilo amba kweli kesi mtsaha Azali. In front commun. Mana wantru wao wajau, wa harimwa huzungu wa yezi kaivo. Ha huplacer i gouvernement de libération ya mheshimiwa Ziko, mauri de madversaire wao. Inde tabu ndribwavu wa Komori ilo moni pvanu. Lazima ni zikwelo zizimwe. Lazima ni wafanyo hali amba kula mtru arongoa ukweli pvanu asipare nafasi apvira. Ya makandida yo matsano yasielewa leo amba i diplomasi yavingwa ne gouvernement de libération ya mheshimiwa Ziko, ne diplomasi ikinadza wa Komori, mana isishemeledza amba Azali nalawe, regeze ze institutions zatru hale zaka zi accords za 2001. Vavo tsi nde pvahanu ya makandida matsanu walio. Makandida matsanu harimwa fikira ya ukamba Azali arumu maha mengi, Azali asuru maweke, lazima wanu wapare nafasi wangie, wajeke ma acteurs we siasa, na wantru waona mwangi alama, kavwasi wakati ndonu wadhukuruo tournante. Haoju mort Azali tournante ifu. Ramwangalie upande we Front Commun. Rangu iratage waifanya 9 janvier, tahupara pvasani, kamsuwa kia walagua. Mana waona wao, wasijua amba kasi en position de force, wasielewa ya mavoto yao, beka wasi tayari hujo tsanganyiha ne gouvernement de libération, ili amba weke wao ndo wabaki harimwa iligne rangu 2021, ya ukamba umuhimu Azali alawe, wantru waregeze zisharia hale zaka, yezi yende Ndzuwani, ila wapvawo yende Mwali, pvo ijeregeje Ngazidja, wantru waki harimwa tournante iyo, hata wakati wa Komori watsokubaliana upia amba narilishe pvo ringie ndzia zangina. Natsopvendza wa Komori waelewe udziro ulio pvanu. Wengi wa wantru wa siasa walio leo, wasifanye hesabu za yezi. Na hujambia amba wantru ngwetsu wapvirao. Na kavwasi hali ya masiwa ya Komori yatsuenda ofete, neka wantru kawarekia harimwa zikanuni ya masiwa ya jipara, Ndzuwani ajikia Mkomori, Mwali ajipara Mkomori, Mngazidja ajipara Mkomori, Maore ajipara Mkomori. Wengi wantru wa siasa leo wasiwania de pouvoir, haufanya hesabu amba waifanya maha 20 pvao kawasi tsena. Udziro ndo ukamba kavwasi conscience. Ta wanu warongolwa ma élite leo, ndia mashababi ya lazima nikamba ndo warenge zitrongo zinu wazendelee, kawasi ma capable wahwenyesa zikwelu zini, au wahuzidunga, wahutsaha waibuwa Komori ya matso wawambie zikwelu. Yo nde mana nsanao nifanye jitihadi, wa Komori waelewe amba leo zinguvu Azali asipara abaki harimwa intsi afanye zo apvendza na zo atamani, asijisanta amba kasina opposition. Asisaidiana namna ya ukamba wantru wa kweli watsafanya opposition, lazima ni warenge oruwendza masera, warenge wantru ilo amba kawasina ntrongo walijuwao, warenge wantru amba wasuora be zikwelu zo zangina. Hahotsaha wa Komori risibalihe matso, na relewane pia amba hulisha le 26 mai ipvire, Azali afanye investiture yahe, yo maha mitsanu nde ribuliyao, rimbeyo Azali tsena, agade ye Komori, afanye zitizai, auwe wauwao, afunge wafungao. Na introngo marude iyo lidala umoja wasulishemeleza kula kati. Ndo wakati peuple ya Komori yarurumuha, ene isamba kweli zinu zirongolwa Azali atsaranga mizi yentsi risimziya. Kapvwasi nguvu zashinda peuple. Kapvwasi nguvu zashinda peuple. I démonstration yo yonese harimwa e dunia, harimwa ezi génération pia zapvira. Nsishemeleze peuple ya Komori. Waelewa mbe jitihadi pia na wefanye. Ne le 26 mai, ye investiture Azali itsaho isimkinishihe. Mana yo nde yenye samba katsodjuwa aka raisi. Neka kashinda afanye investiture iyo. Yo nde mana amba wantru rude nono, wantru rude mzimba, watsofanya zofanya, ne investiture ifanyiwe. Mana nde watsoparo nafasi. Meso, watowe muhono, warongwe amba wasi rifanya tu hazi, na rivolo shatru. I peuple ya Komori, wekewayo, nde lona lidjawabu. Yo nde mana rwambiyo encore une fois, wadjuwa amba wana wao, wa gouvernement de libération, wapvo moja na wao, no waselewa, amba indziya ilo moja, nde peuple humdumbidza Azali. Nde peuple hu décider amba risirege harimwa zi accords za Fomboni. I tour ya Ndzuwani waipare, wa Mwali wapare tour yao, wantru wadja ketsi kapvwasifanyiwa mahadisi. Wangazidja warenge tour yao, ta nde hali ya lazima ni ntsi ini yendelee. Pvwa mihima mengi ye ntsi ini ilo amba, yako lazima ikamba wantru wasifikiria. Baanda ikamba wa Komori wafanya maha 15, iliyo amba pvwaka upole na utulivu wa siasa, wantru kawakiya kudeta, bo wakoona raisi atowa zila clé amba mnya uraisi angiya présidence. Zini pia leo Azali asizi gada. Ha roho nyengi ilo amba azitowa. Vavo leo isinshangaza leo. Nepara wantru wadjambia amba wao ma activistes wa siasa. Wadjitowe harumwa zankili zao. Ata ikamba usipara wantru leo wana soutien Akiki. Wantru maurde wao leo wasena mbio pvwake transition mzimba ikili mbeli. Wantru maurde wao wana uaminifu na Abdou Soef, haizo wafanyao, inde hatwari iriparao, mana isenyesa amba wantru wengi walo harumwa ekomba ini. Wapvani ha fikira za yezi, wapvani ha fikira za wadjemaza na wantru wao be tsi fikira za ntsi. Upande wo risuzi ya vavo marutso para zinafasi djeri enyese ha uradji fikira maurde zinu. Risingi harumwa nukutwa ya raru, nde upande wa ikolera. Intsi ya Komori, maurde halo wazungu warongoa amba, un malheur ne vient jamais seul. Baanda ye hawa mbovu ya maesha madziro ya programme ona Azali le wantru pia wake wamizi. Leo, milongo ye kolera ibulwa ingi ya Komori. Ntrongo ntso kana hirongoa. Mana pvwata madocteur. Ili wamba madocteur orisele wafete. Amba wasurumilwa na yezini. Ha utangaza ntrambo. Ikamba wao wasijua zikweli zilo munu pvanu. Ikolera ina nguvu Ndzuwani ha ntrongo moja. Ilo mashuhuri. Ina nguvu Ndzuwani mana zi conditions za maesha za ndziro rana masiwa yontsi yabaki. Ndzuwani, abwala namna amba ta maesha ya kula suku ya madziro. Narongoa amba choléra, c'est la maladie démentielle. Apvo mwanadamu, kashinda assurera bo si ihula yahe, usurongoa urahafu. Risele wafete amba wade maurde unu, wepara mtru amba a fragile. Woenda haraka mana mtru wowe kana lera ntraru twa enshi. Msidjuwa zi état za zindziya zilo na Wandzuwani. Wakati mtru halawa nyuma kela zunguha lopitali pvahanu iliyo. Halawa pvanu rimweya azunguha lopitali pvanu iliyo. Halawa harimwa zi cuvette azunguha lopitali pvanu iliyo. Wakati wamenyo opareni, opara mamadji piya yako mumwilini. Yo nde ya handa. Ntrongo ya pvili, wengi wasiriya hata zilopitali zo. Mana la plupart ya wantru wasingiya wanu no lopitali wala wawade. Wo ushafi mwingi ulo harimwa zilopitali. Mfikira madocteur wa kula zimwanu wa mettre en cause lezi sirikali zilo amba kawasi towa hata zi conditions zo permettre mwade yadjambe amba asenda harimwa dzihiro. Mfikira mantrongo morde iyo. Wanyu mlo Komoro msienshi fete. Mtru ahilawa adungu indziya ya mroni. Asienshi harimwa kolera ntupvu. Zipoubelle hale zilunuka onayi. Matsaha ilo amba kasibulo harimwa mezi na mezi. Na mtini ndo wakati ilo amba ikolera ketsoka netsu yesi préparewa. Kawasi Mndzuwani kaselo amba ikolera sitowa roho. Be afanye jeje. Zini mesures tala mazirengwe na sirikali. Zi 600 millions na zi 1 milliard zimobilisé wao. Zije zifanye investiture. Zini zatsotosha. Zuwana ne kolera ini. Hahutowa ya maradhi. Nde zi déchets za tsabali harimwa zi capitale. Zingiyo harimwa zilopitali. Zi milliards zini zi préparé zifanye investiture. Zatsoshinda zibaliliya. Pvanu morde Ndzuwani wado shemelezo ha nguvu, wado shindi upara ndziya uvita. Yo nde mana nprofite harimwa occasion ini. Numremercier Docteur Ahmed Abdou, wa Shimtsamdu. Alisha ziya zahe Maore, nimonao très actif, na zi unité azimete en place, zilo amba wengi mwa zitrongo wasifanyao, prévention, na huambia wantru wasifanye ubishi, na huambia wantru zitrongo lazima wasifanye. Mwanadamu morde uweke wahe. Djela kana appui ya sirikali, morde hali rongolwao. Isirikali ikubali. Warenge i devis yatso présentéo en matière d'hygiène, nsifikira amba wantru watsopara udalao. Be zo tsi ntrongo amba Azali zimtriya shughuli. Zisimba na ndziya yangina, wantru wadjo occupé na zangina, ne ila djuwa pare ndziya yapvire, harimwa investiture yahe. Kavwasi ntrongo lotswa na Azali katsuka amba avitse investiture yahe. Pvapvo nakotsana nambiye madocteur wao. Amba yo responsabilité ndziro ndo werengao. Mbeli za wanadamu. Na mbeli za Mungu. Tsaha wahadaye wa Komori. Hawatriya harimwa ndziya zangina. Hawenyesa amba iresponsabilité ya wade unu nde population yoyo. Mana watsaba midze udziro ufanywa ne sirikali. Tawashemeledza ole wamba waseli wa mamkini, pvwana mne sirikali ifanywa na wantru wafe wengi Ndzuwani, wantru wotsu subutu wamba wana haki. Yo nde mana nipara watsha unenyese, nambiye midji ya Ndzuwani piya. Amba watahadhari, mangavu, wana wao walio na Azali, mana watsodjuwa kede ajali zao. Wanu wantru wafanywa lavage de cerveau hali amba kawaseli warabu samba intsi ini shitulo harimwa ajali. Nde wao wana wao wao, ndo watsuangamidzao. Wafanye namna ta uwade unu urenge nguvu, u éliminer wantru watsaha wa éliminewe. Zo ntrambo kavwasi Mndzuwani arongoa amba uwade kavu kolera. Piya wasidjuwa. Bo waseli wamba isivolwa nafasi, ikena nguvu. Mana Azali oliyo horenge mali ya intsi. Abaliliye uwade unu, asirenge mali ya intsi, afanye ntrongo zahe zangina. Abuwe nafasi, ihufa ini ikena nguvu. Inde kweli lo pvani, wantru wengi katsa werongoa. Ini examen ilo amba Azali katsutsaha ilatsa. I 26 mai 2024, ini yedjo enyesao umkuu wa Azali au mlawo wa Azali. Vavo katsopva nafasi, ntrongo mordeni. Zitrongo asoma pia za upeu, atsozirumia vane yale ajue, avitse journée yaheni. Ini kayisina thamani. Wahulawa, atsoulawa, wautulwa shivani, atsotulwa shivani, be lazima na waswili harimwa objectif iyo. Dalao la vavo peuple ya Komori. Dwasi uharamba kayitsi fanyishiha. Tsi mpaka wantru wo pia wende Moroni, wandru warongoa amba karisifanya investiture. Imidji ya Komori pia lazima nihime. Iharaye le 26 mai ini. Yo nde lala uliyo. Na lilo litsokiri. Vavo nakotsaha nyenyese upande we kolera enamba. Kula mwanadamu adjitolea harimwa entrongo ini. Tsiono wantru wendji wadjitolea. Candidat Yasser, tsimwono. Tsiono Mazama Hashim Tsamdu, wantru mama wadjimobilize. Zo ntrongo ndjema kabisa. Na yo exemple lazima nirengwe harimwa imidji pia. Wanadamu wahime, wabalilie, wasikubali waulawa. Mana kavwasi ntrongo yengi ya vani inu huulawa na yezi ya pewini. Exemple yafanyiwa na Mabwenu wa Mtsamdu. Exemple yafanyiwa na Docteur Ahmed Abdou. Exemple ifanyiwao na wantru ma particulier, Yasser Assoumani, na wangina ruwalinda wangiye harimwa entrongo ini ya muhimu. Ya muhimu mana hufa kayengedza. Ya muhimu mana kakararongowa ra madhwamana na sitsohidjiriwo. Ntsishemeleza mashababi wa Bimbini. Wasiregee nyuma harimwa zimeziro wasirengao, hahubalilia uwade unu. Mana rangu alfajiri tsi washemeleza. Tsiwambia za lazima wanu wazifanye, na mi ntsi amini amba wasizidunga. Hahumalidza, ha dzina la waziri wa handa wa gouvernement de libération, ntsishemeleza wanashama yo gouvernement pia. Waelewa amba leo na ika wasivutsiwa mawe, iyo fierté hawo dju. Waelewa amba ta rangu asubuhi ta opare leo, wodu walio. Na ukamba zintrongo wasitia ndziani kweli ta opara apvasani. Wadjambia amba zinguvu zao pia nde hubaki harimwa logique ya ukamba watsahe zindzia Azali alawe, wafikirie ntsi amba voti za handa zitsofanyishihao, baanda ya uka Azali alawa, lezi voti ze tournante ya Ndzuwani. Waelewa amba emission yao muhimu nde uyo iyo, wala kavwasi yangina. I gouvernement de libération yelewa amba huvendza ntsi tsi yezi. Huvendza ntsi nde hutsaha mwana Mkomori aenshi harimwa uhuria. Nde hutsaha isharia shirumilwe. Na logique mauri nde iyo, nde yenyesa amba gouvernement de libération ketsoregea nyuma harimwa zifikira zao, nao wasi encourager wa Komori wa masiwa yo manne, waelewe amba karitsodjuwa rawaswili pvahano, na eka mtru nda Azali harimwa yezi ini. Karitsodjuwa rakana usalama wa intsi, na eka retsifanya voti harimwa uhentsi madhwamana, amba tsi le lisiwa la Ndzuwani, mana pvo rigada zisharia. Ndena ikapvo mahadisi ilo amba mtru hatrende oda Azali, pvo kara waswili. Hahumalidza kabisa, ntsishemeleza wa Komori wontsi yao. Rangu hula wa mlimadji, mlozi, mwanashioni. Hata zinishani pia za shu binadamu. Amba le 26 mai 2024, kula mtru lazima nangihe tarehi ya intsi ini, yaani ye Komori, adjambiye amba lahe fuvu nde lini, latsonge intsi yatru yalawa harumwa zisheni za Azali. Kaitsaha mwana Mkomori aka observateur le 26 mai, be lazima na ake acteur. Adjifahari amba ndezo afanya ndeza tsonga, hata ye andui ye ntsi ini Azali na lidjavi lahe walawa harumwa yezi. Hazi muhimu ya pvili, wantru wani nafanye namna hata riwabaliliye, riwapare wadjibu mbeli za zimahakama za Komori. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.